Engkol lagi bang. Engkol lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Teman-teman dimanapun berada, memang tahun-tahun ini musim banjir ya. Jadi hari ini saya coba mengambil momen banjir ya. Jadi buat teman-temanku, saudara-saudaraku dimanapun Anda berada, semoga kamu sehat selalu ya, dimudahkan segala urusan. Namun jangan lupa juga ya, subscribe dan share ya video saya ini, Hurdup Channel ya, supaya kami lebih ya bentar ini. Nah, teman-teman sekalian, tadi kebetulan di sana ada ibu-ibu ya, mungkin dia mau mengajar. Akibat banjir ini ya, saya disuruh untuk melewatkan sepeda motornya, jadi saya lewatkan. Saya ambil lagi momen ini. Ini ya.
Yo yo yo. Ya itulah. Kabut nih teman-teman. Ini dekat sekali teman-teman. Ada kejadian apa? Sepertinya di dalam ini. Bunyinya luar biasa.